Permisi Mbak. Iya. Perkenalkan, nama saya Anggi Halimada Sadia. Saya perawat dari SMK Yadika. Di sini saya akan melakukan batuk efektif yang bertujuan mengeluarkan dahak Mbak dan meringankan pernafasan Mbak. Apakah Mbak bersedia? Iya, Mbak. Permisi Mbak. Permisi Mbak, tolong diangkat. Tangannya taruh sini dan taruh di badan. Mbak, ini air hangat. Mbak, sekarang kita tindakan pernafasan sampai 3 kali. Dimulai. Mbak, kita coba sekali lagi sampai 3, tapi yang terakhir Mbak batukkan ya. Batukkan Mbak. Beri label dan serahkan ke lab. Permisi ya Mbak ya. Permisi Mbak. Permisi Mbak. Mbak, saya sudah melakukan batuk efektif kepada Mbak. Bagaimana rasanya? Apakah lega? Saya, kalau ada apa-apa, tolong Mbak pencet tombol di atas atau keluarganya memanggil ke ruangan saya. Ya, makasih, Mbak. Permisi ya Mbak. Ya.